হবে। জোরপূর্ব এডিসি এলাকা দখল করা চলবে না। ত্রিপুরা সরকার কর্তৃক জোরপূর্ব এডিসি এলাকা দখল করা চলবে না। নাইলে সংগ্রাম অবৈধভাবে মক্রাইকামী জমি আন্দোলনের বিরুদ্ধে নাইলে সংগ্রাম অবৈধভাবে মক্রাইকামী জমি অধিগ্রহণের বিরুদ্ধে নাইলে সংগ্রাম মক্রাইকামী জমি media takuk rongno ini oro bakmara chomuni bazar ini di pramothani ongoi kaisa khaduma misil ba khaduma punung jangnai tini tamani ka himala tini oro 47 ambasa block bising tui khobjak je sikla motha boroi motha tai jeng parents body ni uddug bai jeng tini oro khaduma punung mani karon ongka ini mokrai kami Omorpuro je chini Tripura sarongni ha eba jaga sorkar Tripura sorkar kotrik je segi nanani chesta tongmanon bagai jeng tini oro khadum punuk lainai sara Tripura wo tini 19 tarik mewo tini Tripura mothani ongoi tini khadum punuk lai tongo jungbo aboni bisi khobjak jungbo tini oro ambasa block committee ongoi jung punuk lainai tamni mala jeng tini oro Tripura sarong sudu tini mokrai kami mangnya abang ma jaga wono tini Tripura sarong ni has hekjagoi tongo bibinno ja uji camp khainani bagai army camp khainani bagai tamo army ni training center khainani bagai noi khaijagoi tongo ba bibinno samung khainani bagai borok tini ha segoi tongo abo TKDC ni rules abo koroi 6 schedule ni rules abo koroi aban bagene jeng abo protest khlailayo jeng tini oro khlainani thangi tongo aban bagen jotono phaimanjak khainani bagai jeng kobogo angklai jeng sara Tripura ni tini Tripura sab ta kutrono abono koinan muchungo tini rally ni bising tini jeng kaisa message rohonani muchuo je jeng jotono thancha ongnani nangnai tini mokrai kami ongka tini thangnai কয়েক বছর যাবত আগে তিনি কাঞ্চনপুর হাইকলে অংখা আহ হাইকলে তাইবো বিভিন্ন জায়গা অঙ্গই মানো আবেন বাগৈনো जों थानचा अंगनानि नांनाय थानचा अंखाक्लायसि जों आबाहिरकनो जों कासय मानलायनाय नांनाय आंक्लायसि जों जिनि हाओ जों तंगै माननानै नांनाय तंनानि बागै जों बेबस्था खालामनानै नांनाय आं आसुक सावैनो आनि Tripura साताकुफ्रावनो आं मेसेजनो रहावै दिनै अरना आनि कक सामो अरन मथागिरिका जतनो sini ambasa eleka Bakmara Tomoni Party Office Ganawa chung gathering inglaika main uddesho tini chung protest rally khaimani chung media ni bisingtei joto lokorono saiman reni muchungo thangnai maso je Omorpur subdivision Mokrai kamiwo sini indigenous borok rokni jagano segai dumping ba joibo sar factories namnani bagai kaisa jurpok Tripura government khaijak media ni bisingtei onek chung sara Tripura borok rok nukjak je aro chini borok rok je o elekano dumping khairinani ba o sarni factory no khairinani muchungya saksa kerosin rok luoi khinani mangpli rok media ni bisingtei no chung nukha abono chini Madam Doli tai chini borom ganang Deputy CM Onime Sar song thangai borok gobangma bai o rally protest khaika haifano Tripura government chini je protest o thangnai je chini Tripura warrior rokno case onek jonni case tabuk julijak tai jail rogo chobaiton kha abono Tripura sarkar no chung chini rally ni bisingtei jung borokno ahoban khainai abahai case rokno dakti rosairinani ongthon tai jelo chokjak na nairokno bo dakti phioknani ongthong abo simi beya chini sara Tripura ADC elakao
chini bukung bararok ni tongthai no jurkok bibinno NGO tai nini firing range ba SARS namnani tai dumping namnani hinai sekjagai tongo an bagai chung lokorok no koihornani muchungo chung thansa joto no mangnai thansa chung judi kri khangkai truk chini jagarok sejaknai ini mokrai kami ongka tai kaisa jaga ongnai erpore chini dolai district obo je thalsora nini ayango firing range khainani bagai chaitok laimani abo chini public rok bai protest khaimani bising toi chini aro firing range khaimalia aboni bagai chung lokorono kacharnai chung tini chudu ambasa simia Tripura BP sara Tripura BP joto district joto blogono tini o protest rally no klaika aboni bising toi chung ambasa bai kobokjak o chini blogobo watui ni bising ti phano chung rally khaimangkha abono great success abono chung kacharnani muchungo agami dino chung ti prasarok thansa matongnai karon বিভিন্ন দেংসাওই চিনি জাগারক ট্রুক সেকমানি আবনো চুং থানসা খাই মা আটকংনাই যদি চুং থিনাঙো থানসা অঙ্গাই আন্দোলন খাই গাংকাই চিনি টংথাই চিনি চাথাই বেবাংনো কমরে থাংনাই আউন বাগাই চুং ইউনিটি মাউংনাই তাই চিনি গ্রেটার ত্রিপুরা লেনো নাহারৈনো যতনো ইয়াপ্রি থানসা মাসেনা হিনাইনো ও তিনিনি রেলিনি বিসিংতৈ কিসিসা ককসামানি অরনম থাকা